Moni nde tinapangapo kale nkhani ya Nandipha, Dr. Nandipha Magudumana naipanga mu nkhani ya Thabo Bester. Kuti Nandipha anali doctor ku South Africa odziwika bwino almost because noti anali celebrity wa ndalama zake, anali ndi clinic yake zoti zoyenda mayi okongola kwambiri zake zonse zabwinobwino nthawi imeneyoyo. Anapezeka kuti chibwenzi chake chakale anali Thabo Bester and Thabo anali mundende chifukwa chanapha munthu. Ndi Nandipha kazi zinayenda bwanji, Thabo anampanga contact yeye nkupeza kuti wapita kundende kuja kumakamona Thabo mpaka anapeza kuti anamuthandiza Thabo kuthawa. Chibwenzi chawo chinayambiranso, sindikuziwa kuti chibwenzi chimayamba bwanji ndi munthu oti ali mundende fati wapha munthu. Anapanga chiplani chawo kuti athawe mundendemo pa munthu zosadziwika bwino zoopsa anapha munthu wina kupanga kuti kunamizira kuyatsa moto kundende kuja nkupanga ngati kuti papsha munthu mpaka wafa. Pochosa malirowo nkutenga Thabo Bester kutulutsa. Pamene anatenga munthu wina, anapha munthu wina nkumuyika mmoto muja ndi munthu janapsha kwambiri. Cholinga chonena kuti azanene kuti Thabo wafera mmoto. Pamene chonsecho angochita switch. Chinali chiplani chonena kuti ndi ma prison guard omwe anali involved. Anayika mo Thabo malo mwa munthu okufa kuti kumuthawisa Thabo uja. Anapanga uchigandanga odabwitsa wina wake, ndinachita kufotokoza kuti tifotokozeso ipeze kuti ndi nthawi yayitali, koma ndizoti anathawira kwina anakagwira anabwezeretsa ku South Africa akhala kuyankha mulandu. Nde Dr. Nandipha ndi mayi okongola kwambiri zoti ola akamabwera ku khoti amabwera akuwalawala ndithu akusekerera zoyenda, koma ulendo uno apita mu khoti asinthira anthu sakuonekanso ngati Nandipha imwe uja. Nde akuchita go viral paliponse kunena kuti anthu notaona ni Nandipha amene wasinthira. Wangosinthira anthu khangati wasampuka chonchi kuti kuchita chisoni, sakuonekanso amene amapangira, sakuchitanso amene amachitira zonyada zija zotani, kuoneka kuti wagonja nazo sopano. Mwina wayamba kuona kuti kani nataya zanga zonse, nataya udokotala, nataya tsogolo labwino kukathandiza chigandanga mudzina la chikondi, kukathandiza munthu onena kuti analandalandira kale chigamulo chonena kufuwa choti anapha munthu nkukazilowera nkhani za eni yache chifukwa cha chikondi mpaka na ukamuthawisa munthu ku prison. Pano akuzengedwa nawo milandu yonena kuti akhoza kuzapezeka kuti wakhala mundende moyo wake wonse. Ndena akugwiritsa ntchito chizungu chidachuka pa tanachicha chokuti men will leave you in the desert without water. Ndi mene akuonekera ndi apa ndi nkhani ili nkamwankamwa ndi a Dr. Nandipha kuti ntaonani chifukwa cha chikondi akuti kukonda chigandanga choti chopha anthu mpaka na kukalowerera nkhani zake. Pano nayenso wagwera muchani, wagwera nawo mu mphompho la eni yache. Dziko mukwambiri.